Jilanak kullakanaka, ukhamakipan sarantaskakiñäni wakichäwimpi, mayni jilataw purt'aniraki, jilata Adrián Colque Gutiérrez, jupax Central Agraria, ukhamarakiw khaysa provincia Gualberto Villarroel, municipio de San Pedro de Curahuara, akaxa, cantón Conchari, jall uksa tuqita, comunidad Untu Chico Sud tuqit purt'anirakampi. Hermano Adrián, kamisaki, buenas tardes, walikpin purt'aniwaytax hermano, aski jayp'ukipan. Aski jayp'ukipsama, kunatixa, jallallt'araksmaw kullaka. Jallalla, hermano. Mä aski chuymampi katuqt'atamata kullaka. Walik hermano Adrián, jallallt'atatawa, kunjamakiskis aka cantón Conchari uksa tuqin qamart'atas kanchit pachanakan hermano. Ukhamaw chiqasa llakimpikiw kullaka qamartaski, kunatix mawk'a aka campo social, jay uka taypinxa, mawk'a jakasiwinakaxa políticamente, mawk'a aynacht'ataki jikxatasiwayapta kullaka. Kunas aynacht'ata jikxatasiwaytan hermano. Sañäni aka mä estructura sindical, digamos, uka taypin mawk'a aynacht'ata, kunatixa mä división utjawayi, y uka taypitwa anchhita naxa aka mä akar purt'aniwita, como Central Agraria parte orgánica, ukat mayaxa utjarakiwa payar t'aqata, uka mayaxa utjarakiwa tema político, jay ukham katthapsita, ¿no? Entonces, uka taypinxa mawk'axa utjawiwa, digamos, ukhama mä jan amtat jan awkinjikapxis a nivel municipio, tanto como Central Agraria, ukas ukham maysaruk sarawayxaraki, y ukham mä sucesión de cargo utjawiyi, uka taypit naxa aka mä cargo, diremos, ukan sartataski, diremos, aka mä visitanakampisa, kunatixa aka Radio San Gabriel uksar purt'antarak kullaka. Hermano Adrián, llakisiñjamaw yaqhip pachaxa akham jan walt'äwinak utjantapata aka central matriz jistanampi, jall uksa tuqit pachaw organizaciones sindicales t'aqa t'aqa sartat utjawayi, pero akhamat t'aqtata uñjasiwayki ukaxa, kawkharus puripxaraki, aska jisk'a kawkhantix municipionakasax autoridadanakax irpxarki originarias, jupanakamp pacharuwa ukax afectaway, ukaw llakisiñjam jilanak kullakanaka. Hasta ukakamaw t'aqtatañap munapchi, kunpin thaqhapchi aka autoridades políticos jupanakaxa, yaqhip organizaciones sociales ukaruw mayt'asiraktan yaqhip pachax jilanak kullakanaka, ukaw jan askïkiti, mayna t'aqax nayax jupanktwa siwa, mayni t'aqax nayax jupankaraktwa siwa, hasta yaqhip pachaxa, kunalaykukipun jalnaqstan ukham jistanampi, organizaciones sociales, organización de Bartolina Sisas, organización de Tupac Katari, janiw ist'askitanchitkamampi, inachay kuna jan walt'äwinakas utjaspati aksa tuqin organizaciones, akaxa Tupac Katari tuqina, pero ña ist'asiwayi organizaciones de Bartolina Sisa uksa tuqin, ña payar t'aqtatäkaspas ukhamaw muyasiwayi, a nivel akaxa departamental, inachay aka nivel nacional ukhamat jan ukar puripxaspati, pero yaqhip pachanakax hermano Adrián, wali llakisiñjamaw ukhamata, jumax sawayta, jan awkinïpkiris, taykanïpkiris, ukhamakiw yaqhip pachaxa uñjatax utjasiwayxarak sasin. Akham autoridades jistanwa, jisk'a jistan municipiosat utt'ayataki, uka markasata, ayllusat utt'ayat utjaway central agraria, jall uksa tuqinakatxa, kunapachatixa jilanak kullakanaka purt'xapxi, nanakax proyectonak munapta, nanakaxa thaqhaptwa necesidades markaxatak sasin, ministerionakar purt'apki ukaxa, kunjams yatisix uksa tuqin jupanakpuraw arsuwayapxaraki. Kawkniritatas jumax ala arsistatat, ala iwistatat sasin. A sus conveniencias ukhamatwa mä atención ukax utji sawayapxi, ukanakaw jan askïkit jilanak kullakanaka. Jumati sataxa, nayax janiw paypachankt satax, thaqhayapxatam, uñakipayapxatam, jupax kawkirirus apoyo, ukarjamaraki proyectos churatachi. Jay ukhamanakakiw ist'asxi, pero ukaw wali llakisiñjam, hermano Adrián. Inachay mä qhipürux mä reflexión utjaspana. Jichha akürunakan wali hasta organizaciones sociales jistanwa sartapxi, hasta congresonakaw apasin El Alto markan sapxiwa, khaysa Villa Tunari tuqins apasiniw sapxarakiw, ukatakiw wal p'arxtapxi, pero akürunakansti kunanakas mäkipas kunax lup'iskayatampi, yaqha wakichäwinakan sarst'askayätan, hermano Adrián, akürunakan waliw irxattawayx taqi kuna productos ukanakaw empresarionakax irxattayasxapxi. Pero jiwasanakan achuwinakasasti, jawasa, ch'uqi, patanakan wali ch'amachuytan, juphasas wali ch'amachuyataw. Ukampirusa janiw irxattatäkit. Ukampirus janiw akaxa irxattayxapxañanakasay, sañjamaraki janicha, hermano. Waliki kullaka, chiqasa, ukhama mä jakäwinxa, kunasa, nipiniw askïkarakit, ¿no? Kamachsna, pero ukhamawa, mä juk'a tal vez uka gobierno central uka taypit mä juk'a jan askinakas utjarakchi. Ukham markachiris mä juk'a ukham maysar maysar, y hasta interés personal ukhamakiw sarnaqxapxaraki, no tanto, digamos, ukham ukaxa consejo taypins ukhamakïxaraki. Uka taypinakan mä juk'axa utjarakipï, mä juk'a ch'uxña jaqinakax, uka taypit akham mä payjtañas utjaraki, kullaka. Kamachañas wakisispa, hermano, wayacht'asiña, inas mayak thurkatañ wakisispan akhamata, gobierno central tuqirus kuna proyectonakas utjaspan sasin, pero jupanakaxa kusisipxi akhama t'aqtatanak utji ukaxa, no están, pues, ahí, t'aqtata ni kuns maykstanit sapxi ukaxa, jupanakatakix waliki ukaxa. Pero jiwastakix jan askïkitix. Ukaw kullaka, kunatixa, diríamos, aka mä juk'at, aka taypin, sociedad, aka social, aka organización social, uka taypinxa, chiqapï akham payjtatäpanxa, favorablejamakïxiwa, diríamos, gobierno central uka taypitakis, kawkïri, diríamos, ministeriotakis, ¿no? Entonces, ukan mä juk'axa, provincianaka, municipionaka, uka taypiki mä jupanakakirakiw aynacht'at jikxatasiwayapta. Uka pachpa nanaka puritäptwa, kullaka, ukham anchita mä juk'axa na qhanañcht'awirista, así como denuncia pública sañan anchit urasana, nata, diríamos, aka nanakaxa, diríamos, ukham chhijllt'awayapta mä alcalde, que es Roberto Aleluya Zambrana. Y jupax wali irnaqawaykäna, ukhama, ukatxa phuqhawirakiwa kunata arsuwaykän uka. Y más transparencia, ukham mä arunxa siristwa de que jupaw el mejor alcalde de la provincia Gualberto Villarroel de la primera sección, ukhamaw kimsa seccionakipta nanakaxa, ukatxa ukanxa jupaxa iñast'ayänwa, diríamos, marco, diríamos, de descentralización de POA, sapa comunidadaw qullqisit churawayxi. Ukakiw mä uka, hay veces, consejeros chuym usuwixa samachi, porque pasirinakanxa aka globalización ukak apnaqäna. Ukat uka taypinxa walja, walja ch'aqanakpa apsupxänxa uka mä uka, ukham interés personal uka taypin. Ukat jichhax ni ukar puriwixitix, sino y hasta qullqistwa jakhutäxiwa, ni kunanak y hasta mä uka negocio interno jupanak taypin negociación utjawixitna, uka taypit mä uka akhamxa puriwipxa samachi, jichhax maynixa q'al bolsa negraraw apthapawixi uka POAnakax sapa comunidad ayllus, presupuestopaxa utt'atän mä 300.000, anchitaxa aka kimsa marax, janipini kuna proyectos lurasiwikit, kullaka. Y ukhamaruxa, anchitaxa mä jach'a ayllukaxa, poblacionanik ukaxa, anchitaxa por lo menos mä 3 millón ukhamanakananipachaw, hermanos. Y millones, yaqhipax 1000, yaqhipax 700, yaqhipax mä 500.000, jay ukhamar puriwayapxi, pero ukhamaruw jichha aynacht'awayi, ukat mä ukaxa, kunati kamachi taypinxa, aka autónomo uka taypinxa utjarakiwa, aka 026, uka normativa, ukanakan qhanañcht'arakipï, kunatixa, diríamos, mä ukaxa, mä municipio, diríamos, temporal, alcalde temporal satawa, uka autónomo uka taypinxa, entonces, ukham utt'asiwixi, diríamos, alcalde temporal. Y uka taypinxa janiw competenciapax utjkiti, diríamos, como mä jach'a proyecto irnaqañatakix. Y ukhamarakiwa, diríamos, alcalde titularaxa irnaqt'arakïnpï, kunatix, diríamos, aka decreto edil sataw. Ay uka taypin ukampix jisk'a proyectotakïn, ukax más mä presupuesto de 50.000 para uka aynacharu sañan, ¿no? Como 40.000, 30.000. Pero ukat nayrarux janipï jupaxa mä ukaxa ch'amanïkitix uka edil, ch'amanïkit jach'a macro proyecto irnaqañpatak mä jach'a proyectonak. Entonces, ukhamaw kullaka y kunatixa mä qhanañcht'arakiristu de que jupan irnaqäwipakiw anchit ukampiw qhiparaskapta, kunatix jupaxa mä convenio lurawrakiwa aka gobernación uka taypina, kunatix jupaxa mä uka convenio, diremos aka tramo, diremos, asfaltado, jupaxa lurt'awiwa, diremos, pasirinakana ex autoridades, jupanakarus jallallt'arakirista, jupanakaw mä uka irnaqt'awiraki, y ukat aka mä 8 kilómetros uka taypinxa convenio lurt'awiraki alcalde Roberto Aleluya, ukapanwa ukham mä juk'a jach'a proyectonakas uka asfaltox luraski, de Chilawala hasta Llukuta sañan, cantón Llukuta. Ay, con la coordinación con gobernación, ¿no? Ukham, ukampiw phuqt'awitas kullaka, ukham anchhit mä juk'a, mä pä arunaks qhanañcht'awirakirista, y kunatix ukham irnaqäwimpïkän, pero jichhaxa ukham mä juk'a aynacht'ayxapxi, ukatxa janiw kunas mä qalas kunas unxtätäkit anchhita kullaka, anchhitkamaxa, ukham mä juk'a llakkaña, ukat nä siristwa, diríamos, hermanos de la provincia, ukham jumanaka yatiptawa, ¿no? Khititi, diríamos, ukham mä juk'a, tal vez, como política sarakstan, pero uka taypin jiwasarakiwa, mä juk'a chaninchañaraki, ¿no? Arunakampi, mä suma llamp'u chuymampi, ¿no? Uka nayraxar sarsna, kunati kamachinakas utji, jiwastan, diríamos, estatuto orgánico, tanto de la provincia, uka taypin, a ver, utjarakiniwa, diríamos, congresos, niya convocatorianaka lanzataraki, y ukhamaraki, diríamos, aka central agraria, na partexatxa, utjarakiwa, diríamos, mä 11 de abril, ay uka taypinwa jueves, ukan apasin jach'a tantachäwi aka municipio San Pedro de Curawara. Ukhamarusa mä juk'a jallallt'atarakiwa, aka ministerio taypit invitt'atarakiwa, tal vez jupanakas mä juk'a ukar kayuñcht'anipxarakchini, y kusisiñaspaw hermanas, nanaxa uka taypit mä juk'a, a ver, uküruxa taqini, diríamos, aka ayllus y comunidades y bases en general, ukan tantacht'asiñäni. Ukham sasik arumt'asawirista kullaka, mä juk'a anchhit urasana kullaka. Walik sañäni, ukhamax kunjamakis kuna proyectonakampis munasirak uksa tuqin hermano, aka thakitx ña qhanañcht'awayta, walja munasirakpacha chiqpachaxa, chiqpachan janiw suma umas utjapkaraktamta uksa tuqin hermano. Chiqawa kullaka, mä juk'a, aka cambio climático, uka taypin sequías, uka taypin mä juk'a maymara sañäni, aka 2023, ukhanxa wali aynacht'äwi utjawi uywanaksa, alxarasiwixapxi, ukham inmigracionakiw utjaski kullaka provincianx hermano Gualberto Villarroel uka taypin. Ukhamat mä juk'a, tal vez, ukansa ukham sakipini, kunata diríamos utjänwa, Roberto Aleluya mä convenio firmawiyänxa a base de una resolución, desastre natural uka taypin, gobierno centralampa, ay ukham, ukatcha, ukaxa, mä juk'a, janiw, no sé, temporalax phuqhawixarakit, ukas mä juk'a tumpatarakipï, ukatchaxa, phuqchixa, askïspaw, chan phuqchixa, ukaxa, mä juk'a aynacht'atakipini jikxatasipxirist kullaka. Ay, ukhamaw mä juk'axa, ukanakan ukham mä juk'a irnaqt'awayänwa, anchhit ay ukanxa puriwiwa por desastres, Roberto Aleluya, Urias, después Afrecho, ukham, ukat phisqa proyecto utjarakïna, diremos, perforación de pozo. Ah, ya. Como emergencia utjäna, pero ukaxa como mä juk'a aka juchikiñanakampi, problemanakampixa aynacht'awixiw q'ala. Ukhar suyt'asiwixi, ukhamaruxa, como mä interés personalaki apnaqawixapxi, payaki lurasiwi ukaxa. Kuticha tal vez complementación, si declaraschixa desastres naturales, uka taypin tal vez mä juk'ampis lurt'asirakchispa kullaka. Ukhamakiwa mä juk'a sarnaqt'ataski, uka jisk'a proyectonakas, jach'a proyectonakas mä juk'a aynacht'atamakiw kullaka. Walikiw hermano Adrián, yaqhipacha llakisiñjamaw. Ukhamat jan walt'äwinaka utji mä municipionxa, aynacht'atax markachirinakaw jikxatasiptana. Khiti kawsa autoridades municipales, autoridades irpirinakasat kawsatwa ukhamat yaqhipachax jikxatasiraktan ukaw llakisiñjama. Jilata qhanañcht'askayätaw mä perforación de pozos kunakas utjarakin de emergencia, pero ukampiru suyt'atakiw ukas jikxatasiway. Inachay jichha maraxa uka continuidad utjarakispan hermano Adrián, jan jichha marampach jumanakax t'aqhisxapxasmati, jall ukhamat umaw jan utjiti, uywanakataki, jan ukax jaqin umt'añapatakisa sasin, uka arsuwinakaw utjawaykarakïn hermano Adrián. Waliki kullaka, ukhama mä juk'a, mä cobertura akan anchhit churista, aka mä juk'a arst'añataki, kunata diremos aka provincia Gualberto Villarroel, aka primera sección San Pedro de Corahua, uka taypinxa, ukhamakiwa qamart'ataski kullaka. Waliki hermano Adrián, jallallt'atata ukhamaxa, ukhamat purt'aniwayätamata, aka pachpa wakichäwir qhanañcht'iri, aka municipio, akaxa kunjama sarantaski cantón Conchari uksa tuqina. Qhipa arunakam, hermano. Walikiwa, kullaka, kunatixa nanakaxa ukham mä juk'a claro que Conchari comunidad, Untuchi Conchari, nanakaxa ansas ukhama, irnaqäwi secretario general utjawayänwa aka ex autoridad sañän, ¿no? Entonces, jupaxa ukham irnaqt'awirakiw, kullaka. Nanaka niyas uka qullqisitux alcalde churawapxitu mä 23 milakiw, hermanos. Ah, ya. Uka juk'a habitantenikipta, ukat la coparticipación, ukampixa lurt'awirakiw honorable alcalde. Ukaka jisk'a obritanakak lurawayix, decreto edil ukampix, ukat jichha jilpach walja qullqistunak, diremos subcentral, ukanakaw jan luraskit, hermanos, jichhakama jan luraskit, ni kunam ni, diremos, uka centro de salud, ukanakas ukham, kunas, ukham q'ala aynacht'ata, ukham qhiparatakiw jikxatasipta, kullaka. Ajá, ya. Ansasa, nanaka niyas niw ukham Concharinxa, lurt'asiwayä muro perimetral, ya, diremos, aceras para la plaza, cha adoquinado, aka Bol 34 sata uka taypitsa, ukhama hermanos, autoridades, representantes departamentales utt'atarakiw provinciatxa, jupanakas irnaqäwin phuqhawayapxarakiw, kullaka. Walik sañän. Gobernación uksankirinakasti kuna amtäwimpis purt'aniwayapxaraki? Khaysaruxa janikiw akham mä juk'a problemanak utjipan anchaxa purt'aniwaykarakiti. A veces, tal vez, sirist, no, digamos, primera sección uka taypitna jakasta, pero kunapachati ukhamak visit'atarakipï, pasir primer año ansas ukaxa, digamos, utjawayänwa que inaugurado el gobierno central, Lucho, ¿no? O presidente, digamos, Estado Plurinacional, uka taypixa inaugurt'awirakiw 35 viviendas aka localidad Escalona, uka taypin, ¿no? Aka la segunda sección, jay uka taypin, 35 viviendas, jay ukhamawa, uka taypin k'ajtäwiraki. Pero ukanxa segunda sección uka taypinxa, en coordinación municipio y central agraria utjaraki coordinación, y jupanakaxa nayraru sartaskapxaraki, kullaka. Ajá, walik, walik, sañän ukhamaxa, akaxa viviendas sociales ukanakampiwa sarant'at ukhamaxa utjawaykarakïna. Tataw hermano Adrián, ukhamat purt'aniwayata, mä tama kutimpi jawillt'awayañäni, aka tantachäwi wapasinskamakiw saskayät, hermano. Waliki, kullaka, anchhit naxa sawiristwa de que hermanos, hermanas, comunarios, ¿no? Ayllus, diferentes ayllus, mä purt'anipma aka ampliado, magno ampliado seccional, San Pedro de Curawara, aka 11 de abril, jueves, ukan apasini, jilanak, kullakanak, y ukanxa mä juk'a parlsuñäni, kunatix mä, a ver, invit'ataraki ukhamarusa, diremos, aka hermano alcalde temporal AI, ¿sí, no? Jay uka taypit jupaxa purt'anirakiniwa, invit'atawa así regularmente, respetuosamente, a ver, jupaxa, a ver, mä juk'a, a ver, ukham mä coordinación utjañ munch ukaxa, jupaxa mä visit'anirakini, kunapachati, diremos, qhiparatarakiwa, diremos, informes. Janiki informenaks churaxarakiti, y ukanakas mä juk'a, a ver, tal vez jupar aruñcht'arakchiñäni, uka taypit mä juk'a qhanañcht'arakchistan. Kullaka, na ukak sawirista, anchhit urasana, kullaka, y jumaru yuspagart'sma, kunatixa mä juk'a kanaka, mä juk'a arst'asiña utjaraki, aka pueblo aymara, sat, Radio San Gabriel, uka taypita, kullaka. Hermano Adrián, muchísimas gracias. Taqi chuymaw jallallt'awaysman purt'aniwayatamata, akharunakan purt'asinkakïtaw, punkunakax radion ist'aqatakipiniw ukhamata, jumanakan arst'asipxañanakamataki. Jallallakipan, hermano Adrián. Jallalla, kullaka, y yuspagara. Walik, sañäni. Purt'anirakiw, kullaka. Walik, walik, hermano Adrián. Jallallt'atatawa, hermano Adrián Colque Gutiérrez, jupawa Central Agrario ukhamata, khaysa provincia Gualberto Villarroel, municipio de San Pedro de Curawara, cantón Conchari, comunidad Untu Chico Sud, jall uksa tuqit purt'aniwarak jilanaka kullakanaka, tantachäwiw apasiwayarakini, aka jutiri jueves uruwa akaxa purt'anipxañanakama sasinwa jawillt'awayapxaraktam, taqpacha tiyunaka, tiyanaka, hermanos, hermanas, hermanos residentes, autoridades, jumanaka uksa tuqir purint'apxañanakama, inachay uksa tuqin aruskipäwinakax juk'ampi utjaspa, ni qhipachanakax jani purt'añatkaraktan, qhipaxat arusiñanakakiw utjarak, ukanakax janiw askïkarakiti, uka tuqin purt'añan ukaxa, ahí vamos a tener voz y voto saraktanampi.